Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Diphu Town Committee election aphan BJP asong pen mei kepadopon. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang along Rongker karkli arni mesen pen Rongker karklidun. Hanjanglangso along Third Mech Kosari Festival kepangcheng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Vidalban Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Town Committee angkang kadokave ward 14 an do. Non ephong Town Committee election along ward 14 along ta BJP asong pensi kachepahai lapji aphan Arkoi niphai 6 arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along BJP asong pen mei kepadopon. BJP pen mei kepadopon along alohi aman pen Hills Area Development Minister Sum Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EM lapen MAC atum chetongdun pen Town Committee kilik along kachepadedun aphan aning pathedun rinti. Lapen CEM Ronghang pen mei along kaningje tekang ke, non ephong Town Committee kilik jongsi BJP asong hai pen Diphu Town Committee along chari long pulote, Diphu Town angkang ke award tin along ta tovar, street light lapen kejun alang pilapji pusi lamchak chipi tekang. লয় ward commissioner 64 প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা। তাৰ ভিতৰত পাঁচটা ৱাৰ্ডটো বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰে আমি জিকি আছোঁ। কোনো প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা নাই। ASDC, CPIML, Congress আৰু লগতে নিৰ্দলীয় টিকেট দিবলৈ মানুহ নাই, বিচাৰি পোৱা নাই। সেইটো কাৰণে বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা আমি পাঁচটা ৱাৰ্ডটো আমি জিকিলোঁ। গতিকে এবাৰ মানে কিছুমানৰ টাউন কমিটি এলেকাত কংগ্ৰেছৰ প্ৰাৰ্থী দিবলৈ জেগা নাই, কিছুমানৰ টাউন কমিটি এলেকাত ASDC প্ৰাৰ্থী দিবলৈ জেগা নাই, কিছুমানৰ টাউন কমিটি এলেকাত ASDC, CPIMLৰ জেগা নাই, দিবলৈ মানুহে নাই, মানুহে নাই। গতিকে ইয়াৰ পৰা ক'ব পাৰে যে এই এটা বছৰত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত, সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত টীম কাৰ্বি আংলং সকলো MLA ডাঙৰীয়া সকলো লগত লৈ আমি কাম যিটো কৰিছে, ৰাইজে যিটো দেখিছে, ৰাইজে যিটো সহায় যেতিয়া কৰিছে, ইয়াৰ পৰা প্ৰমাণ কৰিব পাৰিম যে আগন্তুক টাউন কমিটি ইলেকশ্যনটো 100% আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীবিলাকৰ জিকাটো confirm. Bokolia United Karbi Club athengno along Arkoi niphai 6 arni Bokolia Town Committee kilik abha mei kepadopon abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Labangso amei along Hills Area Development Minister Sum Ronghang lapen Team Karbi Anglong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, Langpher Constituency MAC Ramsing Timung, EM Roton Teron pen chenglo pen an kethe keding atum chetongdun. Alanglitum pen ongdung avote BJP pen kachetoidun a-candidate atum aphan kepahaiji aphan vote kerek amei along lamthe kejaipon pado. Bokolia Town Committee along kadokave pen ward 7 an do. BJP pen kachetoidun a-candidate atum lake Hemsing Teron, Minika Ingtipi, Gautam Banik, Anija Saikia, Pranjal Sharma, Raju Terang lapen Bijoy Hanse atum henlo. Alanglitum aphan ongdung avote pen kepahaiji aphan vote kerek amei kepadopon. CEM Ronghang pen town along kachingthurji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengbomlo lapen town along tin along ta solar street light piponbomlo pusi lamthe jai. Lapen Hills Area Development Minister pen ta town kepachingthurji aphan prekjam asai klemponbomlo pusi rat athengno lamthe jai tekang. ৰাইজে সহায় সুবিধা কৰিছে। কাৰণ পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলঙত মন্ত্ৰী দিয়াৰ পিছত আৰু ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বিজেপি চৰকাৰ হোৱাৰ পিছত চুম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আৰু আমাৰ টীম কাৰ্বি আংলং সকলো লগত লৈ যিটো উন্নয়নমূলক কাম হৈছে, সেইকাৰণে ৰাইজে ওলাই আহিছে। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ নখন টাউন কমিটি হৈছে, নখনৰ আমি বিপুল ভোটতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি প্ৰাৰ্থী পাব। ৱাৰ্ডৰ ভিতৰত পাঁচটা ৱাৰ্ডটো এই প্ৰতিনিধিত্বই নাই। তাত ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টো নাই, নিৰ্দলীয় নাই, কংগ্ৰেছো নাই, SC নাই, CPML নাই, কোনো প্ৰাৰ্থীও নাই, BJPও নাই। তে ইয়াৰ পৰাই প্ৰমাণ যে ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে, ৰাইজে সহায় দিছে আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি প্ৰাৰ্থীত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত, সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত ৰাইজে আৰু চুম ৰংহাং ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত ৰাইজে বহুতো আশা আছে, সেইকাৰণে ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে। এতিয়া মূলত ইছ্যুটো কি লৈ পেলাই আপোনালোকে আগবাঢ়িছে? ইছ্যুটো আমাৰ নগৰ কমিটি যিমানখিনি অভাৱ অভিযোগবিলাক, ড্ৰেইন, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, খোৱাপানী আঁচনিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, street light, solar street light, প্ৰত্যেক ৱাৰ্ড, প্ৰত্যেক গাঁৱত, প্ৰত্যেক চুবুৰী এইবিলাক সমস্যা সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ চৰকাৰে এইটো সিদ্ধান্ত লৈছে। আৰু যিবিলাকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ, নগৰবিলাকৰ যিটো আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে, সেই আঁচনিবিলাকক পূৰণ কৰিব পৰা নাই আমাৰ চৰকাৰে। সেইটো আঁচনি লৈহে আমি প্ৰচাৰ কৰিছোঁ। Dokmoka Town Committee kilik apharman Arkoi niphai 5 arni Congress pen kachetoidun ward number 5 a candidate Joshila Momin aphan vote kehangpi amei kepadopon abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Bangso amei along alohi aman pen District Mahila Congress Committee ameiphi Kasang Terangpi, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Bidya Sing Rongpi, Howraghat Assembly Youth Congress Committee ameiphu Jirhon Hanse, KMCC akongchunbang Bikram Rongpi, KMYCC ameiphu Semsing Ingti, KMMCC ameiphi lapen kongchunbangpi pen danglok pen an man pen kedo atum chetongdunsi mei ardi pidun. Non malomso apor aphan birta mo ingthaponik sinang. Kardom, neli men ke Jitu Terang, lapen neli Dongkamukam Town Committee election along ward number 3 pensi neli chepatedunji, lapen neli chepatedunji lake BJP hoi pensi chepatedunpo. Lapen aphrangsi neli kadokave aphan sitame nangkeleji Rongker karkli ahirjume nanglitum aphan kadokave aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan pajir-iklo. Lapen pini neli choro rete un-e nelitum akehai Autonomous Council a CEM manpeng Sir Tuliram Ronghang aphan sitame neliphan labangso avarsai nangkepi apot, nangkanghon apot alangliphan akurvangthu pajirlo. Lapen neli puthot nelitum West Karbi Anglong a President akehai Sir Arun Terang aphan sitame neli choro rete un-e, alangli ta kabor-i ajok neli laso avarsai kelong. Lapen nelitum kachinghon a EM Sir Horen Sing Bey lapen EM Sir Mongol Sing Timung aphan sitame neli chorolo, alanglitum bangso avarsai nangpipon apot. Lapen neli dak Dongkamukam Town Committee ward number 3 arat aphan sitame neli choningri kangtung abangke neliphan ongdung a-vote pen nangpahaipon pen neliphan Dongkamukam Town Committee along an nangchetoidunji pen neliphan laso avarsai nangpi lote neli ansose dak Dongkamukam sitame neli longri longpat paklari aphan neli bor-iponpo pusi neli lam chak chechaklo. Kardom. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diphu. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amlapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhenamo aphi puthot birta along vangthulo. Disama havar angkang along ta Arkoi niphai pho arni Karbi akhei atum hako pen nang-arkli bom ase mesen ingsamjin pen Rongker karkli-dun abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Lumbajong constituency keparlo angkang kedo Disama number 1 Karlitang Harsing Timung arong along ta Rongker mesen pen arkli-dun. Harsing Timung chevoijui setame arong arat lapen Diphu Manja kacheleng atovar miles pho along kedo KPLT aboha pen PRO Singhason Hanse pen cherap cheto pen ningkanvang ason thakthak si mesen pen pachun ponlo lapen ke KPLT asong pen la-an kache-ap kangtongdun apot Karlitang Harsing Timung asopo Rajen Timung lapen rong arat atum pen kachoro lapen ning kangsam alamthe chepaklang. Lapen halapu Disama Sarmen Hanse arong along ta Arkoi niphai pho arni Karbi akhei atum hako pen nangkarkli bom ase mesen ingsamjin pen Rongker arkli-dun. Rong asar pen jalin pen kurusar do-an cherapsi ningkan arjon mesen pen kepadamji aphan arnam pen kachepame asai kedeng. Piningkan Sarmen Hanse arong along Rongker karkli mesen. Vomut voka nangthek mesen pusi pherangke aphan kurusar atum pen pachini. Hanjanglangso along Arkoi niphai pho arni adap porphai sirkep apor pen Tirikam Amei amaiphu Krishna Kanta Mech pen lama ingthur pensi jamir kepangcheng pon abirta pherangke Anand Terang pen birta nangpale. Lama kangthur amei along aluhi aman pen abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Jivan Chandra Pathak, Ramsing Tokbi, Kangther Bey, Jonasing Phangcho atum chetongdunsi ardi pidun. Laso aphi Assam ahavar prekjam district pen kevang Mech Kachari ariso ejang atum pen chetongdunsi adap porphai kre-isi apor pen ason asar kekan kelun chepate padopon. প্ৰিয় যিবিলাক ঐতিহ্য আছে, সেইসমূহক আমি তুলি ধৰিবৰ কাৰণে আৰু চৰ্চা কৰিবৰ কাৰণে, বিকাশ কৰিবৰ কাৰণে, প্ৰকাশ কৰিবৰ কাৰণে মেচ সাংস্কৃতিক মহোৎসৱ আয়োজন কৰি অহা হৈছে। ইয়াৰ লগতে আমাৰ যিবিলাক জাতি জনগোষ্ঠী আছে, বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী আছে, সেই জাতি জনগোষ্ঠীসকলৰ লগতো যাতে সমন্বয় বজাই ৰাখিব পাৰোঁ, আমি অৰ্থনৈতিকভাৱে, আৰ্থ-ৰাজনৈতিকভাৱেও যাতে আগবাঢ়ি যাব পাৰোঁ, সেইটো আশা কৰি আমাৰ সাংস্কৃতিক মহোৎসৱ আয়োজন কৰা হৈছে। এই সাংস্কৃতিক মহোৎসৱৰ ইয়াত আমি বিভিন্ন খাদ্য সম্ভাৰকে ধৰি আমাৰ যি জীৱনশৈলী, তাকো আমাৰ জাতি জনগোষ্ঠীসকলৰ যিবিলাক মানে কৃষ্টি আছে, সেই সকলো এটা সমন্বয় বজাই ৰাখিবৰ কাৰণে আমি তেখেতলোকৰো এটা এটা প্ৰগ্ৰেম ইয়াত ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। তাৰ লগতে আমাৰ বাৰেৰহণীয়া সাংস্কৃতিক শোভাযাত্ৰা এটা আমি এটা শান্তি, সম্প্ৰীতি, মিলা প্ৰীতি বজাই ৰাখিবৰ কাৰণেও আমি তেনেকুৱা এটা অনুষ্ঠানো ইয়াত ৰাখিছোঁ। আমি আশা ৰাখিছোঁ, বিশেষকৈ আজি আপোনালোকে দেখিছে, মিডিয়াৰ যোগেদি আমি জনাব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ যিবিলাক আমাৰ স্বকীয় যিবিলাক সাজপাৰ আছে বা আমাৰ যিবিলাক বাদ্যযন্ত্ৰ আছে, আমাৰ যিবিলাক গীত মাত, নৃত্য এইবিলাক আছে, এইবিলাক আমি এই সাংস্কৃতিক মহোৎসৱটোৰ যোগেদিহে আমি প্ৰকাশ ঘটাব এটা সক্ষম হৈছোঁ। গতিকে এইখন যদি ফিল্ড নেপালোঁ হয়, এইখন যদি পথাৰ, এইটো যদি আমি এনেকুৱা ধৰণৰ যদি আমি এখন, এই কি কয়, মহোৎসৱখনৰ যোগেদি আমাৰ কাৰ্বি আংলং এই হৰিহৰজানৰ যিখিনি মানুহ, এই মানুহখিনিৰ লগতো আজি এইকেইটা দিন আমি সমন্বয়ে কটাই আমি অদূৰ ভৱিষ্যতলৈ যিটো এইটো Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang along Arkoi niphai pho arni Ongdung arong along Rongker karkli-dun abirta KAT News Channel apherangke atum pen birta nangpale. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ahavar angkang prekjam arong along mesen pen Rongker karkli-dun ason thakthaksi Diphu rongsopi angkang along ta Rongker karkli mesen pen kepachun. Diphu rongsopi Birla Hemari Bey arong pen chenglok Ongdung arong along Rongker arkli-dun. Pining aningkan mesen pen keto kethak longji aphan rong rup isi amekar do-an pen ning isi pen choklem chodam longji aphan pen anparta chotiki amo pen chenglok asontin asai along ta joike joivanji aphan karkli kaphejo mate kardom kardi akurusar atum pen klempon. Lapen karkli kaphejo kemesen angthek kelong ajok ning arong chipirinti. Nelitum ke rongsopi la ward number 3 Diphu, laso area si purilo, lasi nelitum pini la Rongker Rong-op ke ilitum iphi phu angthun si cheklem dunlo, lasi non la Rongker Rong-op abang ke rong ilitum don pharo do, don suri kedo, ilitum la klim bini angphar bini kedo si ilitum ningkan sek pen la sek ajang asonsi chepamanlo, lasi kadokave choklem chodam pen kedo kethak kami phunji aphansi than thili, hotpot, charchung charchak arnam pen chenglok rong arnam, rong anglong, rup anglong cheponsi ilitum pini cheklemlo labang ke. Pini la Rongker karkli ke pumut makan ke koson lone? Pumut makan abang ke mephun, kadokave ta mephun me-et si do. Lasi Hemphu Mukrang Rasinja along sitame son thaklo, par-i par-e si abukan longlo, lapen Diphu than ta son thaksi par-e par-vi si longlo. Hemaribe Rongker স্থানত আমাৰ পূজা একচুৱেলি ইয়াত ইষ্টাব্লিছ আমাৰ 1961ৰ পৰা ইয়াত ইষ্টাব্লিছ হৈ আছে। গতিকে এতিয়াৰ পৰা আমি ৰংকেৰটো প্ৰত্যেক বছৰত আমি উদযাপন কৰি আহি আছোঁ। আৰু এইবাৰ পূজাত আমাৰ গোটেই গাঁৱত আমাৰ টোটেল আমাৰ 45 হাউচ আছে, সেই গোটেইকে আমি এইটো গোট খাই আমি এই পূজাটো উদযাপন কৰিছোঁ। এইবাৰ পূজাটো আমাৰ একচুৱেলি আমাৰ বহুত ভাল হৈছে। যোৱা বছৰৰ দৰে আমাৰ পূজা সাতটা আমাৰ পূজা ইয়াত লৈছে। প্ৰথমত আমাৰ হেম্ফু, তাৰপিছত ইংলংকিৰি পূজা, তাৰপিছত আমাৰ ইংলং আৰিচো পূজা, তাৰপিছত আমাৰ ডিফু থানৰ আমাৰ পূজা, আৰু তাৰপিছত আমাৰ থান আমূৰ্তি বুলি কয়, সেইটো থান আমূৰ্তি পূজা, তাৰপিছত চেক আমা পূজা, তাৰপিছত আৰলক পূজা। সেই আৰলক পূজা আমাৰ সাতটা যিটো পূজা হৈছিলে, আমাৰ এবাৰ আমাৰ বহুত ভালদৰে পূজাটো হৈছে। আমাৰ গোটেই বছৰৰ কাৰণে, আমাৰ যিটো আহিবলগীয়া বছৰ, গোটেই বছৰটো ভাল হ'বৰ কাৰণে, বতৰ আৰু আমাৰ গোটেই বেমাৰ আজাৰ কমাবৰ কাৰণে এইটো পূজা আমাৰ পতা হৈছে। সেইটো পূজাটো আমাৰ ভালদৰে এবাৰ পূজাটো হৈছে, যোৱা বছৰৰ দৰে এবাৰো আমাৰ ভালদৰে হৈছে। Halapu Manja Men Rongphar arong along ta mesen ingsamjin pen Rongker karkli dun abirta nangle. Men Rongphar arong Rongker karkli pon along Rong Anglong akurusar Sanjoy Rongphar, Chomna aroi akurusar Joli Rongphar, Dillai aroi akurusar Bura Teron, Lokhi Chakima akurusar Bidya Sing Teron, Parok Ahi akurusar Monsing Rongpi, Singjam Kona Avur akurusar Kensing Rongpi, Mihip Abirne akurusar Ki Rongphar, Hemphu Mukrang Rasinja akurusar Sedeng Rongphar lapen Longri Arnam akurusar Doctor Rongphar atum pensi mesen pen Rongker karkli dun abirta ripdun long. Karbi Prime Time abirta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.